Ib sim hu cas twb yuav txog tsiab peb caug, zoo li kuv no yuav ua cas mus tham hluas nkauj. Muab xav cas yuav tu tu lub siab ua luaj li no, vim xyoo no kuv pluag khaum ncaws los tsis muaj nag. Tsis daim nyiaj daim txiaj xyoo no kuv khwv tsis tau, ntshe yuav nyob hauv tsev zov kuv niam kuv txiv lub tsev. Txawm hais tias li ntawd los nws yeej zoo kuv lub siab, vim tias xyoo no kuv tseem tsis tau los hlob, kuv tsis paub qab hau thiaj li zov hauv tsev. Li ntawd xwb, peb los nkaus li no xwb, txij no mus txuas ntxiv peb los mloog tham pem ua si noj qab nyob zoo rau lub xyoo tshiab tsib peb caug no. Kaj ntug twb noj tshiab lawm, yog li ntawd nej puas muaj kev zoo siab thiab cov phooj ywg sawv daws? Yog hais tias nej yeej muaj zoo siab lawm, nej cia li tso tes, puag tes no rau, qw rau rau tam sim no tau. 2020 tawm tuaj, 2019 poob qho. Yog li ntawd kev cai leej choj 2020 tawm tuaj, dab tsi hloov tag, khaub ncaws hloov tag, liaj teb hloov tag, kev cai noj hloov tag. Kev cai chiv nyiaj hauv leej choj teb chaws Canada los hloov tag. Kev cai ua noj haus sawv daws tej rau toob zib coj daum quaj kab no quaj los hloov tag, me kab me noog xyoo no tsis hloov tag. Kev cai xyoo no hloov lawm deb, kuv noj mov txog tav no tsis pom peb luam ib zaug nplej, yog li ntawd peb noj txhuv nkaus nkaus xwb tsis muaj ib zaug peb yuav noj nplej li. Noj nqaij txog tav no tsis pom tuaj ib zaug npua, noj qaib txog tav no tsis pom tuaj ib zaug qaib, noj qe tas mom no tsis pom tsau ib zaug qe, yog li ntawd peb yuav noj dab tsi ne yom? Txhawj xyoo no cov phooj ywg sawv daws, yog li ntawd tsis tas yuav mus txhawj dab tsi hlo li, xyoo no ces peb cia li haus cua ko xwb tsis tas noj dab tsi li los tau lawm. Thov yuav hlub leej twg los nyob ntawm siab, thov txhob cia kuv lub siab nyob quaj ntsuag nco koj.